itwara igikombe cy'isi. Reka turebe barawutera umupira imbere za w'ikipe ya Espanye abanyargentina awukura Ferran Torres. Match ikaba irangiye. World Cup wina 26 bayita Espanye. Rahoya amaci yose ku mutoza De La Fuente. Ikipe y'igihugu ya Espanye indabo nizanye rwose. Big win, massive one. What a team, what a player, what a game, what a night. Umupira w'amaguru uzakuramo umuntu umwuka. Bisaba kuba wariye ufite utuzi hafi uri kugenda usoma gake uvuga ati mana yanjye birarangira gute. Ni Espanye iri butsinde, ni Argentine iri butsinde cyanga Messi afata twangushye twigendera avuga ati bye bye international team, bye bye igikombe cy'isi, bye bye abantu mwankunze ndi mu ikipe y'igihugu ndigendeye. Ati mwe Argentine mu marira menshi bavuga ati Enzo genda uraduhemukiye, genda rwose uduteje abantu, uduteje Espanye. Abanya Espanye baserebura babyina intsinzi bavuga ati nyuma y'imyaka 16 tudakora ku gikombe cy'isi, ubu noneho iki cyari cyo gihe ngo natwe twegukane igikombe cy'isi. Espanye yaherukaga igikombe cy'isi mu mwaka wa 2010, ubona ko noneho ikipe y'igihugu ya Espanye yegukanye igikombe bimerita, ibifashijwemo n'aba bana ba Barcelona. Donald Trump match yamubihiye, match yamurambiye, ariko uvuga ati ibintu byanyu ni ibiki koko mbona narambiwe nshaka kwitahira nkajya kwiryamira. Mugire vuba niko arimo abwira umugore wa Melania Trump ati abantu ko batagira vuba ngo twitahire koko, reka ntanga igikombe twitahire kuko iyi match yarambiranye. Donald Trump yumvaga iyi match yatanga igikombe muri half time 0-0, full time 0-0. ubona ko kipe zezafunganye. Argentine no shot on target full time, Espanye igerageza bikanga, ariko Enzo Fernandez abakoraho ku munota 93 haba akoze ikosa rimuhesha ikarita itukura. Enzo Fernandez yari yakoze ikosa bwa mbere abona ikarita y'umuhondo, aza gukora ikosa ku munota 93 abona ikarita itukura, bituma ikipe y'igihugu ya Argentine ijya mu mibare mibi, bituma ikipe y'igihugu Argentine noneho iburi kundi kina. N'ubundi yakinaga defender icungira ku ma counter attack, none bitakaje mu mediane wabo. Mediane ya Espanye ibonye umwanya wo gukina, ibonye umwanya wo kwisanzura, yavuga ati noneho reka dutangiye twereza imipira imbere, tugerageze turebe ko muri extra time dushobora gutsinda. Nibyo bakoze, urabona ko babikoze bikabyara umusaruro. Lamine Yamal atanze centre, ahereza William ashyiraho umutwe agora bare inyuma, ahereza Ferran Torres ahita atsinda igitego. Ubona ko igitego cyise kibayesha igikombe cy'isi. Ni ibintu byiza cyane, ni ibintu byo kwishimira. Abafana ba Portugal ubu nibo bafite ibyishimo cyane, ndetse n'abafana ba Cristiano Ronaldo nibo bishimiye cyane kurusha abandi bafana bose, bavuga ati ibintu twashakaga tubigezeho. Ntabwo twifuzaga ko Lionel Messi atwara igikombe cy'isi cya kabiri, ntabwo noneho twari kumenya ngo turi biyenze gute, ntabwo twari kumenya ngo noneho tuzongera kuvuga ngo Cristiano Ronaldo ni ndushundi. Ariko ubu noneho uri kubona ko abafana ba Cristiano Ronaldo babonye agahenge, abafana ba Cristiano Ronaldo noneho ubu bashobora kuvuga imbere y'abantu bakavuga ati natwe dufite umukinnyi ukomeye. Speed ibyishimo byawe byose avuga ati igikombe cy'isi ndakirangije, ariko ibyo nifuzaga mbigezeho. Ejo bundi Speed yandikiye Lamine Yamal amubwira ati mbabarira n'abandi, ntabwo nifuza ko Lionel Messi atwara igikombe cy'isi kindi cya kabiri. Kipe ya Espanye irabikoze, ibasha gutwara igikombe cy'isi cyayo nyuma y'imyaka 16. Igikombe cy'isi turakirangije ku mugaragaro. N'urugendo rurerure, n'urugendo rutwari rworoshye, n'urugendo twaryohewe, twari rurimo amarangamutima menshi, urukundo rw'umupira w'amaguru. Ubona ko abantu kabisa amaje gukunda umupira w'amaguru, amaje kwandastandinga umupira w'amaguru. Gusa ibihembo birimo biratangwa. Kylian Mbappé abaye top scorer mu gikombe cy'isi, ahigitse Lionel Messi nyuma yo kumurusha ibitego 2.
Lionel Messi iyi match yari itezwe ko aza gutsinda ibitego 2 akaba top scorer, ariko birangiye Kylian Mbappe abaye top scorer n'ibitego 10. Lionel Messi amuzi nyuma n'ibitego 8. Golden Boot turacyategereje umuntu uri buze kwegukana. Umunyezamu mwiza abaye umunyezamu wa Espagne, ntabwo yigeze atsindwa umukino n'umwe, niwe uhawe igihembo cy'umunyezamu mwiza. Ese wowe uratekereza ko ari iya kipe? Ese wowe uratekereza ari we mukinnyi ushobora kwegukana Ballon d'Or uyu mwaka? Ni Lamine Yamal, ni Lionel Messi, cyangwa se ni Kylian Mbappe? Andika muri comment. Ciao ciao. Igikombe cy'isi turakirangije. Ntibagirwe gukora subscribe.